Amăng anăn Ama. Tơlơi Mơak Klă pơbrơi Yêsu Khua tui Luka pô mơyang. Lơm anŭn ƀing pô tŭ jia tôm ƀing mơnuih soh sat tơki nao jĕ hăng Yêsu Khua, kiăng kơ hmư̆ hiăp Ñu. Ƀing Bơčơlah rep rưh hăng laĭ: Ñu čơkă phŭn soh sat hăng ƀơ̆ng huă tôm gơñu. Anŭn Yêsu Khua ruai kơ gơñu tơlơi pơhmutu tui anai: Pô anŭn hmâo dua čô ană. Pô adơi amăng ƀing gơñu laĭ kơ ama ñu: Ơ ama, brơi bĕ kơ kâo ha kă kŏng ngăn pơkŏm kơ kâo. Anŭn ama pơpha laih kŏng ngăn kơ gơñu. Bĕ hrơi tơpơi, pô adơi pơpŭ abih gơnam tam hăng nao pơ čar ataih. Ƀơi anŭn ñu pơruai lui abih kŏng ngăn ñu amăng tơlơi hơdip tă tăn. Laih yua abih plao, truh hĭ sa tơlơi rơpa tơlă biă mă amăng čar anŭn, hăng ñu pơphun kơpă yơh. Ñu nao dŏ tôm sa čô mơnuih amăng kual anŭn. Pô anai pơtă ñu nao čem pơpui pơtang. Ñu mơmuăn pơpă hlung ñu kơ hlŏ pơpui ƀơ̆ng, samơ̆ ƀu hmâo hlơi brơi lơi. Mĭn blĕ amăng lăm ñu pô, ñu laĭ: Hơdôm ƀing pô mă bruă kơ ama kâo hmâo rơbeh rơbai asơi huă añăm ƀơ̆ng, bơngă kâo pô djai tơlă ƀơi anai. Laih tơgŭ, kâo amra pơtlaih pơ ama kâo. Kâo amra laĭ kơ ñu: Ơ ama, kâo soh laih hăng adơi hăng ƀơi anăp ih. Kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Rơkâo ih dŏ tŏng hăng kâo kar sa čô pô mă bruă apă ih. Laih tơgŭ, ñu blĕ pơ ama ñu. Kơplah ñu dŏ plai mơ̆ng adai, ama ñu bưp laih ñu hăng pap kơ ñu. Đuaĭ nao kơplŏng kual ƀơi tơkai hăng čum hơôn ñu. Anŭn pô ană laĭ kơ ama: Ơ ama, kâo soh laih hăng adai hăng ƀơi anăp ih. Kâo ƀu gôp arăng laĭ ană ih dơ̆ng tah. Samơ̆ ñu laĭ laih hăng ƀing ding kơna: Tañ tañ, ba rai bĕ ao yôm hăng pơpŭ kơ ñu. Čut bĕ rơbơ̆ng ƀơi tơčeng ñu, hăng čơkhŏ ƀơi tơkai ñu. Ba rai tai rơmô plĕng, čut bĕ ta mơ̆ ƀơ̆ng mơak. Yua kơ ană kâo anai djai laih, samơ̆ hơdip laih dơ̆ng. Rơngiă laih, samơ̆ bưp laih dơ̆ng. Hăng gơñu pơphun hơ̆k mơak yơh. Ană kơčuă ñu dŏ pơ hmua. Lơm ñu blĕ bĕ truh pơ sang, ñu hmư̆ adô̆ suang. Ñu iâu sa čô amăng ƀing čơđai, tơña hơgĕt anŭn. Pô anŭn laĭ kơ ñu: Adơi ih phrâo laih anŭn, ama ih brơi kŏ tai rơmô plĕng yua kơ ñu tŭ laih ană ñu hiam hrơi hiam jăn. Ñu hil mơtam hăng ƀu gưt mŭt tah. Ama ñu tơbiă hăng kwưh ñu. Ñu laĭ laih kơ ama ñu: Anai sui thŭn blan kâo ngă ană ih, ƀu hmâo hơgĕt ƀơi rơngiao anŏ ih pơtăn. Hơdôm wơ̆t ih brơi kơ kâo hăt hrơi bê đet đet, đah mơ̆ ngui tôm yŭt kơyâo. Samơ̆ ană ih čŏng ƀơ̆ng abih ngăn ih tôm ƀing dra đĭ. Hăng laĭ ih kŏ brơi kơ ñu sat hrơi rơmô plĕng. Ama ñu laĭ kơ ñu: Ơ ană, ih dŏ nanao tôm kâo, djŏp gơnam kâo jing gơnam ih mơ̆n. Samơ̆ ta brơi ƀơ̆ng huă mơak, yua kơ adơi ih anai djai laih hăng hơdip laih dơ̆ng, rơngiă laih hăng bưp laih dơ̆ng. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Ơ yă amĭ ama, wĕt wa, adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp. Hrơi anai ƀing ta pơphun mŭt amăng hrơi Khua tal pă bơyan kơhma̱l, či laĭ bơyan Khua Yang Adai iâu rĭm čô ƀing ta thâo lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô, thâo đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai, thâo pơplih phrâo ta pô, hăng pơplih phrâo tơlơi hơdip ta pô, kiăng kơ ƀing ta gŏp găn jing ană Ama Adai. Tơlơi mơak klă ƀing ta phrâo hmư̆, ƀing ta thâo. Ha sang anŏ hmâo dua ană, lơm ƀing gơñu ngă lu tơlơi ƀu hiam, lu tơlơi ƀu djơ̆, hăng lu tơlơi soh sat mơ̆n. Samơ̆ lơm ñu đuaĭ glaĭ hăng ama ñu, ama ñu pap kơ ñu, hăng brơi kơ ñu hmâo tơlơi anŏ, hăng ñu mơak mơ̆n. Či laĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta thâo ƀing ta ƀu mơnuih soh sat ƀơi anăp Khua Yang Adai. Tơdah ƀing ta thâo kơhma̱l, ƀing ta lăng glaĭ tơlơi hơdip ta pô, hăng ƀing ta laĭ hrŏm tơm Khua Yang Adai Ama ƀing ta mơ̆n: Ơ Ama, kâo hmâo lu tơlơi soh sat hăng adơi amai adơi ayŏng, hăng ƀu gŏp găn ƀơi anăp Ih dơ̆ng tah. Lơm ƀing ta thâo ƀing ta ƀu mơnuih soh sat, ƀing ta tơgŭ, ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Rơkâo Ñu pap brơi kơ ƀing ta, yua kơ Ñu khăp abih bang ƀing ta. Ƀing ta ƀu mơnuih soh sat, Ñu ƀu kiăng tơlơi soh sat ôh, samơ̆ Ñu khăp ƀu hmâo tơlơi soh sat. Tơdah ƀing ta thâo, hăng ƀing ta trŭn ta pô, ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng Ama Adai. Ama Adai pap brơi kơ ƀing ta. Ama Adai mơak hăng Ñu tŏ guan kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng Ñu. Kiăng kơ lơm ƀing ta wơ̆t glaĭ, Ñu amra čơkă ƀing ta, hăng pap brơi kơ ƀing ta, hăng brơi kơ ƀing ta lu pơ̆ng hiam. Hrơi anai, rĭm čô ƀing ta, ƀing ta lăng tơlơi hơdip ta pô, ƀing ta thâo, ƀing ta čơkă lu pơ̆ng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai. Samơ̆ hmâo lu wơ̆t, ƀing ta ƀu thâo yua pơ̆ng hiam Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta kah hăng Ñu kiăng. Ƀing ta pơrơngiă lu pơ̆ng hiam. Lơm anŭn ƀing ta thâo, ƀing ta ƀu gŏp găn jing ană Khua Yang Adai ôh. Lơm anŭn ƀing ta thâo, ƀing ta ƀu gŏp găn kiăng kơ čơkă pơ̆ng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai dơ̆ng. Tơdah ƀing ta kiăng kơ gŏp găn jing ană Ama Adai, tơdah ƀing ta kiăng čơkă pơ̆ng hiam mơ̆ng Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta mơ̆n, ƀing ta amra brơi thâo kơhma̱l. Thâo kơhma̱l či laĭ ƀing ta thâo đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai. Kiăng kơ rơkâo Ñu pap brơi kơ ƀing ta, lơm anŭn ƀing ta gŏp găn jing ană Ama Adai. Thâo kơhma̱l či laĭ ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Yua kơ amăng tơlơi hơdip ƀing ta hmâo lu wơ̆t ƀing ta hin adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta pơhiăp sat adơi amai adơi ayŏng ƀing ta. Hmâo lu wơ̆t ƀing ta djik djak adơi amai adơi ayŏng ƀing ta mơ̆n. Yua anŭn hrơi anai, lơm ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng Khua Yang Adai, Ñu kiăng kơ ƀing ta đuaĭ glaĭ hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta mơ̆n. Či laĭ, tơdah ƀing ta hmâo soh sat hăng adơi amai adơi ayŏng ƀing ta, ƀing ta laĭ hrŏm tơm adơi amai adơi ayŏng ƀing ta: Ơ, rơkâo Ih pap brơi kơ kâo ha, tŭm tơlơi kâo pơmĭn, tŭm tơlơi kâo pơhiăp, ƀu djơ̆, ƀu hiam hrŏm tơm Ih ôh. Yua anŭn rơkâo Ih pap brơi kơ kâo. Hăng ta mơ̆n, tơdah adơi amai adơi ayŏng ƀing ta hmâo lu tơlơi ƀu hiam hrŏm tơm ƀing ta, hrơi anai ƀing ta pap brơi kơ ñu mơ̆n, kah hăng Ama Adai pap brơi kơ ƀing ta. Anŭn tŭ ta anai, ƀing ta pơyơr khul ƀing ta, sang anŏ ƀing ta, rĭm pô ƀing ta ƀơi anăp Khua Yang Adai. Kiăng kơ ƀing ta laĭ: Ơ Ama Adai, kâo thâo yơh kâo pô mơnuih soh sat. Hrơi anai kâo đuaĭ laĭ hăng Ih, rơkâo Ih pap brơi kơ kâo. Ơ ơi yă amĭ ama, adơi amai adơi ayŏng, kâo thâo yơh kâo pô mơnuih soh sat. Kâo ngă lu tơlơi ƀu hiam, lu tơlơi ƀu djơ̆, hăng lu tơlơi soh sat mơ̆n. Kâo thâo kâo hmâo soh hăng ƀing gih, rơkâo ƀing gih pap brơi kơ kâo mơ̆n. Hăng ƀing ta iâu laĭ tơdruă, ƀing ta rơkâo Amĭ Maria hăng ơi Yôsep iâu laĭ gum brơi kơ ƀing ta. Kiăng kơ amăng tơlơi hơdip ƀing ta, ƀing ta thâo hơdip tui gru ƀing gơñu, či laĭ thâo luă gŭ kơ Khua Yang Adai, thâo hmư̆ hiăp Khua Yang Adai, thâo ngă na kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ rĭm hrơi rĭm mông, tŭm bơ̆ng hiam Khua Yang Adai brơi kơ ƀing ta, ƀu djơ̆ ƀing ta pơrơngiă ôh, samơ̆ ƀing ta yua tŭm tơlơi bơ̆ng hiam anŭn, kiăng kơ ngă na kơ Khua Yang Adai, kiăng kơ rĭm čô ƀing ta gŏp găn jing ană Ñu, hăng ngă gơ̆ng kơ Ñu. Ƀing ta iâu laĭ tơdruă. Amen.